Миэхэ уже бэлэх билигин биэрдилэр. В смысле массажный такой, вот он, массаж как бы, сертификат. Туох бэлэхтэн үөрэммит буолуо? Кыра да бэлэхтэн үөрэбин диэбит. Оҕолор бэйэлэр тугунан эрэ оҕороннор бэлэхтээтэхтэринэ. Ол сиэннэрим киэнэ. Чугас дьоҥҥуттан? Чугас дьоммуттан эҕэрдэ тыллар. Ырыаны радионан биэрэллэрин сөбүлүүбүн миэхэ ааттааннар. Дьахтар киһи саамай туох бэлэхтэн үөрэр дии саныыгыный? Билбэтим это туора скорее всего туора эмоциональный им быһалаах. Кэрэн арга чотугу биэрэх Кэрэн арга түмбэтим туора туох сувенир инде кудук быһалаах ту хайдах ту туора этэргэ кэрэ туора тугура бири канада быһалаах. Бэлэхтиигин. Пока биллибэт. Миэхэ бэлэхтиигин. Тон туох бар диэххэ хэби эдиибэр, балтыбар, ийэбэр, кэргэммэр уонна барылар. Эн бэлэх бэлэхтииргэр сыанатын көрөҕүн дуу, суолтатын көрөҕүн? Сыанатын уонна суолтатын. Сыана хайдах эбитий билигин? Отон наһаа туох диэххэ хэби наһаа оннук ыарахан буолбатах. По идее, нормально подарок ылыахха сөп. Туох бэлэхтэн үөрүөҥ этэй? Маабын көрөрбүттэн үөрүм этэ, ону туох да бэлэххэ наата ахта аһаа студенткабын. Маамаҥ кэлэр? Кэлбэт, ыраах олин. Эйигин телевизорынан көрүөҕэ. Быба. Кэрэ аҥар туох бэлэхтэн үөрүөҕэ диэни билбэппин, хомойуох иһин. Туох бэлэхтээх? Шоколад. Уонна бүттэ. Шоколады кимиэхэ бэлэхтиигиний? Ийэбэр.